Hi chuide, is mis go trína agus in gneob mu a tangt picture go Balún te. Ella, bhil tú ré? Tá. Íontach, EALAÍNE. Tá sómúid le leithir go mór. I go mór an seo. Sinné. Agus inis, leanamúid a ráid leis an íine sin nach tugmúid isteach a dro an lára agus an rud céan ar a tí bheile. Ceanglomúid an gháilíne sin le chéile mar sin. Íontach. Nis tá muid gáil lína bháinaíana gáil trasna sin. Tá muid gáil tosaí ar an giseán. Duna muid 3 líne gáil síos tíreach. Go tíreach mar sin, forfe. Agus inis tá muid a gáil iad seo a cheangailt. Íontach. Sin an giseán. Inis ceanglomúid an Balún agus an giseán lena chéile. In cheadú daraíonas muid ná líne tíreach chuir síos go dtí an pointe sin. Íontach. Agus inis tá muid go líne chuir gáil amachchas isteach mar sin. Forfe. Tá muid go leannacht ará i duna línta mar sin a gáil amach agus an sin isteach a ríist. Tá muid gáil pátrún a chuir ar an Balún. An chéadú dhéanas muid ná líne chuir sus mar seo. Ceann le sin? Yeah, tíreach an sin. Agus inis ceann a gáil síos, agus suas, agus síos a ríist. And is feeling? Go tíreach. Íontach. Agus chuinge muid airing i duna níos mó. Is go a ceappa, bhfuil sé ré? Tá, ceapan. I daine te leat? Yeah, tá sé iontach. Íontach. Tá muid ré. Ella, tre sin go háling ar fad, maithú. Mágad. Agus gur mágaí sé Somála a soachta bheith Tarraing tling. Feic muid a ríis go luaisib, sláán!